Ah, kok layie-layie se nan kini kan. Tu apo salah deh. Tahu tu, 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 siang, ang tak kong, kong, tang, tang, tang. Pe kalau apo nak lah? Bali spare part abak ka masang lampu sagalo macam ah. Spare part ah? Spare part dah. Tu ah bali? Spare part, spare part. Yo, ase spare partnyo ah. Yang onres bali, yang onres bali. Rantai bali sagalo macam lah. Gigi tarik. Gigi tarik, rantai tu, lampu. Gigi tarik, rantai, lampu tu bali. Bisa pasang tu bali kan. Kalau bengkel lah molok nunggu-nunggu ko. Bungo ndak disiram dek anak. Ya Allah. Ko agak layua kalian ko. Mako jan banyak bana minum. Ha? Banyak bana minum tu. Lah. Aia sarik kini, payah mancari aia kini. Banyak bana kalian minum. Lah, lah. Bisuak lah, leh. Lah. Alah, nak lamo bana dek suruah. Dek tadi lah. Buah coklat balai itam sado, lai ndak tubuahnyo giek. Bodoh. Itam sado ah. Untuak pical mah. Bisa untuak pical, tapi lah itam mah, ka buek pical. Untuak lontong bisa juo mah. Kalau dulu dek awak coklat ko dijadian awak untuak gulai, gulai ikan. Woi, sakalian kayu. Di ma anak den? Alun nyo pulang lai. Woi, batang karambia. Lah nampak si Godok dak? Nak capek lo motor ko, apo, salasai, eh. Bak! Ha, den ko bali baju untuak Bak ciek ah. Ha, ambiak dek Bak salai ah. Duo nan dek Bak, tapi sapatu yo untuak den. Ha, bali sapatu ciek deh. Lah kok baju? Bali spare part Bak suruah bali. Ha? Spare part Bak suruah bali ka den, adih? Iyo, spare part. Pi sajaleh tu Pak Gi pitih tadi untuak spare part. Alah, cek den kok pitih den, adih, aku pitih agak, cek den kok dah saking, cek den, adih, nah. Eh, ya, cempuruak barangin lai anak. Spare part Pak suruah bali tadi tu rantai, lampu-lampu Honda. Kan itu tadi. Eh, lupo den adih nah, Wak. Murah se muncuang tu nyabuik lupo. Alun gaek lah lupo-lupo. Kalau lah 90 umua lah ndak lupo. Ndak bak kecen mano jaleh-jaleh tadi dah. Cek den kok pitih den tadi dalam saku den tadi nah. Lah bagi pitih 200 tadi untuak bali spare part. Pai ka bengke, bengke di bawah tu ah, bali spare part. Lampu-lampu, rantai. Ah, jadi deh. Wak caro lai kah? Ya lah, puruak lah kalau mari tu baju tu lah, lai. Untuak a guno lah dong. Ka jadi alah anak ka betik ko. Lah palupo. Sakali ko dah lupo. Ah, jan ngecek sakali lah, nak. Jan ngecek sakali lah. Ya. Sajak umua 2 bulan sayo lah palupo. Entah, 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 entah. Ndak ka digadang baa lah. Ndak ka diagiah makan baa lah. Iko baa kuntiak den ni ngoleh nah. Ah, pakai lah tu lah, lai. Bisa ko. Ndak lampia-lampia se, lampia tujuah baju tu. Sakali pakai sado. Ko Pak sudah bali tu, Pak? Ko lo ko? Hah? Pi spare part. Pi Bak suruah yang bali spare part. Eh, iyo, astagfirullah. Bak suruah tadi, ya? Iyo. Ma. Susah, awak ni, mari ni susah, lupo. Jan mangupek jo lah, jan mangupek jo lah. Nah. Lupo bak ni lah. Ko spare part apo lai, ah? Spare part oto. Piak spare part Honda, Pak suruah bali. Piak ado Honda di dalam. Bali spare part oto lo bali. Lupo den nah, ndak tahu den. Eh, yalah, ka samo jo kalian sado ya. Ka samo ajo. Bialah abak jo lah pai surang ka bengke tu nah. Abak jo lah melok surang. Spare part oto ndak salah den tang. Tadi, patang lo kecek. Den tadi bali baju tadi. Den nyo suruah bali spare part, dapek tabaju, tabali ni den tadi, den lupo mah. Iyo. Jadi den gok pitih den dalam saku den tadi. Bara lai? Duo lai. Tak den lah, duo lai lah. Hah? Tak den, duo lai lah. Iyo, tapi baju duo lai lah den bali tadi, ya. Itu bidak, ko ado salai ah. Itu tu abak nah. Itu bidak baju ko lah sapakan iko se baju nan pakai taruih ah. Alah ganti-ganti pak den. Lagi lah den ah. Duduak mandi tangi cago-cago den nolong sari. Den pilih do sapatu aja lah, sapatu sempit den. Bali sapatu lah. Yo. Ah, takana lo dak bak Honda mah, ndak ado di dalam nak. Hah? Ndak ado Honda dapua lah. Ndak ado bah. Ndak ado den bawa-bawa Honda dah, nyo bak suruah lah den mambawa-bawa Honda, ndak ado den mambawa-bawa Honda dah tadi deh. Tanyo ka Rio ah. Ado nampak Honda yo? Ma tahu den Honda, Pak. Den dak pandai bawa Honda, bawa kereta dak pandai den dah. Ma den ka mambawa Honda tu dah. Tadi ado jo lai Honda ko balakang. Atau sia lah kalau mambawa Honda ko lah? Hah? Tadi ado jo Honda balakang tu. Yo, sia mambawa Honda tu ndak tahu den dah, tapi den bali spare part, Pak, sini. Ah, tu kama lah pai Honda tu dah. Ya Allah, Allah lai. Lai ndak diciluik urang. Jadi ma bak latak tu? Yo kan cik di dapua tu, jako di dapua tu dakek apo ah? Dakek puyuak tu ah. Dakek apo, dakek apo, dakek apo mah, gai caliak nah lah. Alah bacaliak, alah bacaliak. Yo teropong bagai caliak. Den ndak ado mambawa Honda tadi, jan bak tudiah lah den lai. Boleh den, den ma pandai mambawa Honda tu. Yo. Kereta ndak pandai den mambawa. Baa den mambawa Honda tu. Yo. Tahu den Honda tu, den tu, ah. Honda. Kama lah pai Honda? Pandang adiak den pandang. Ah, oh, Panjul lah, tanyo Panjul. Kamek juo. Nyun. Hah? Honda mah. Honda. Pi Pak suruah anta ka bengke. Eh, iyo ya, Pak suruah ka bengke tadi ya. Ah, tu lah sudah Honda tu. Tadi lah sudah Honda tu nah, Pak. Iyo, baok lah pulang sakali tu, di ma kini Honda tu lah? Di ma Honda tu? Di ma Honda tu, Ding? Ma tahu den, pi sinan mambawa. Tapi awak nan mambawa ka bengke deh. Ya lah, sujadi le nak. Japuik lah sabanta lah. Japuik lah sabanta. Di ma dia? Di bengke nah. Den dah, di ma? Lah den bawa dari bengke tu nah. Iyo, di ma nyo? Kok iyo lah bawa dari bengke, di ma nyo? Deh, ah, di ma dah, dak, dak. Pai lah cari nyo ni lah, tingga di lapau di ma. Ah, cari baliak lah. Yo, den kamari lalu tadi ya. Ah. Ah, iyo, kamari lalu turuk itu baliak je. 14 juta bak bali Honda tu dulu. Sambarang se mak namo nah. Salah bodoh. Palupo ande, den turun ni ka nyo mah. Ande kan palupo tu. Ha, turun ka nyo mah. Baranak, ndak baranak. Lah, lah. Bawa spare part ko lah, Pak. Ah, simpan je lah tu dulu. Mandi kalian ma nyo ko ah? Ndak ado pulang-pulang jak pagi. Amak lah lai. Ndak tahu den, dah ka ma nyo. Yo ka ma lai nyo, ko samba lu masak, aia lu nyo abuh. Cari ko ma lapau si Cau lah. Hah? Lapau si Cau. Manga sinan lapau si Cau tu dah. Yo biaso situ mah. Yo si Budi, si Rijik tu kan. Eh, aneh je, Rio san cari. Cari, cari, ayo, ayo. Kau cari lah. Ndak ka bi makan kalian, wah. Godok sih lah, Pak. Tu nasi lu masak, lu pulang dulu. Eh, sia kini sona kah? Iyo, sembarang lah. Nan pokok nasi masak bagi gua. Malah mandi kalian. Lah, ya. Sudahlah palupo. Ha, mancari mandi tak lah namuah. Ha, Honda lah leh. Kama lah pai Honda? Di ma nyo tingga dek si Panjun? Ha, bah, lah basuo Honda tu. Dak takana di den lai deh, Bak. Yo di ma batingga? Deh, yo ndak bapikia lo, Bak, jadi. Lah den cari ndak takana di ma den latakan tadi dia. Yo baambiak dari bengke tadi. Alah. Yo lalah, yo lalah lai. Lah den cari sabalik nagari kini nak suo deh. Kek Masih pun ndak cari. Alah, kek Masinar gai. Ndak suo deh. Aku ndak nyo bao dek amak ah. Alah, iyan. Anu bao. Lah mangecek tu Anjul, tapi den tadi minta anta ka pasa, tu batingga den di pasa ni nah. Aja lah ndak pandai mambawa onda tu den tundo sa kamari lai. Baa, nak, baa. Kana den, Pak. Astagfirullah. Ah, yo lah sajadi, yo lah sajadi lah yo. Palupo. Lah palupo. Mako karajo tu lalok ka lalok, pagi lalok, siang lalok, sore lalok, malam lalok. Beko pukua 4 parak siang, ko kungkang, kulungkang, kulungkang di dapua tu. Sungkah. Ah, itu se taruih tiap hari. Suruah ka balo kabau nak amuah. Sakali ko deh lupo lu lah, baa ketu nah, mah. Sakali ko. Sakali pakai sado. Oh, empat sudah bali tu, Pak. Apa lah, Pak? Hah? Spare part. Hei. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Dia bali baju ni. Hah? Dia bali baju ni. Bak den dia bali spare part gitu, baju tabali den tadi. Ah, salah. Iyo. Ndak, ndak. Tak ada salah ya. Iyo, parah nah lupo. Jan lai. Mantap kan, Bang? Namonyo parah bana lupo nah. Jokes, jokes bagarah. And action. Den bali baju tadi ah. Nyo suruah bali spare part dapek den, tapi baju tabali ni den tadi. Lek, bara lai? Nah, duo lai. Tak den duo lai lah. Tapi den duo lai tu minta duo lai. Kan tu jalan ah. Itu jabak nah. Oh, itu. Den tadi bali baju tadi. Den nyo suruah bali spare part dapek, baju tabali ni den tadi, den lupo mah. Iyo. Den gok pitih den dalam saku den tadi. Bara lai? Duo lai. Tak den lah, duo lai lah. Hah? Tak den duo lai lah. Yo, tapi ndak babaju lah. Tapi den duo lai, ko baju. Lah masuak lai? Alah, lai. Betul, Mak. Santai, Mak.